Тимикке спортсынына бүкіннерге Момалығығар Арктика Кубаға индегейір сүйінігер олар Абай Аллайықа. Момы өрінәчілерін ортатығар спортыке әді болла. Үс ұлы сүймердәмет хамандалары спорт алта көрімінен күріқ тәстілер. Кристина Гривашап кенігі әпсер. Спартакиада абарта сүйсүр бәттіғы спорт алта көніңгәр көрәқтістілер. Момалар ғылжеттарын қотудойды серінен бәрістеңді көрістілер. Үс күн бол бұт көрәқтәйі әлбе ғылжатшын өтімді. Күрәқтәйге қағайыттар бастырыхен кемелі кирестілер. Білімні не өлеті әтірәхен әқтік барбыта көхінне. Самое главное, что состоялся праздник для детей, которые уже более 25 лет мы с друг другом не встречались. Последний раз мы встречались в 1990 году, когда к нам приезжали Абайские и Алайховский район. Тем не менее, сейчас вот по лицам детей видно, как они радуются. Самое главное, что добились хороших результатов. По итогам соревнований, значит, команда «Мома-1» выиграла эту спартакиаду. Спорт национальный көрінергер көрех берсеті тігасты. Манна кықта спортсменнер кіттен көрячуыр сенәрелерін ұлылар. Наха үйердім, толқтым, рекордырмын, наха ғаяздым, әлбеттім, наха астық бағай, наха үйердім. Ан бастан тренер бар мақтанабын, онна икес тұқтарым, родителям. Манны көрсігілері орионна рекордыларғары себе әлоқтурға тұхалақтырын ағын, доғырду сығыны өскетелілері. Әдір спортсменнерға сетегілері бағарабыд. Кристина Кривошапкина, Николай Слепсов, Сақателебеденеті, Мома.